Ar gyfer yr arbraf hwn, bydd ei angen arnoch chi cyflenwa'r Power cy i volt, gwrthydd newidol, lamp, amydr, voltmedr a glyfrau i'w cysylltu. Cysylltwch y gylched fel y dengosir yn y diagram. Addaswch y gwythrydd newidol nes bod y voltmeter yn darllen 1 volt. Cofnodwch y darlleniad ar gyfer voltedd a chyrent. Addaswch y gwrthydd newidol i gynddi darlleniad y voltmeter i 2 volt. Cofnodwch y darlleniad ar gyfer foltedd a chyrent Daluwch i gynnyddir foltedd un volt bob tro. Gan gofio cofnodi'r darlleniad ar foltedd a'r cerynd ar bob cynnyddron, nes bod y volt metr yn darllen i gynvolt.